Siapa bilang jika wanita kurang menyukai olahraga menembak? Aku sangat menikmatinya. Olahraga menembak reaksi merupakan salah satu cabang menembak yang ada di Persatuan Menembak Indonesia Perbakin. Aku baru saja menggeluti olahraga ini dan I love this sport. Olahraga ini membuat aku lebih berkonsentrasi dan memperkuat daya fokusku yang sangat berguna dalam kehidupanku sehari-hari, baik dalam keluarga ataupun di bisnisku. Other than that, well, work hard then play harder. Oh iya, aku mau kasih tahu info satu lagi. Cara memegang senjata api yang baik dan benar. Jadi, tangan kanan harus memenuhi seluruh grip. Sementara tangan kiri untuk meminimize friction atau mengurangi tekanan yang dihasilkan senjata ketika menembakkan peluru. Intinya, kedua tangan harus memegang erat senjata api. Kemudian, sebelum menembak sasaran, semua jari trigger harus di luar untuk meminimalisir terjadinya senjata api yang meledak secara tidak sengaja. Semakin kuat kita memegang senjata, semakin sedikit tekanan yang kita rasakan. Menembak itu bagi saya olahraga yang memang kelihatannya cuma keren, tapi sebenarnya salah. Menembak itu membuat saya lebih fokus. Satu, saya suka tantangan. Kedua, saya suka fokus. Apapun yang saya kerjakan, saya harus fokus. Menembak itu bisa membuat saya lebih fokus dalam saya berbisnis, di dalam kehidupan saya sehari-hari, saya harus fokus. Nah, itu menembak itu merupakan salah satu olahraga yang tepat. Kalau kita ingin fokus, itu pasti olahraganya menembak. Dan seperti supercar juga, itu kita mengendarai semuanya, mengendarai kendaraan mobil, itu kita harus benar-benar fokus. Jadi safety dan fokus. Jadi dua-duanya itu sebenarnya sama, fokus. Itu paling penting buat saya. Menurutku, sebagai wanita Indonesia, harus mandiri dan mencintai budaya nenek moyang, seperti bisnis yang aku geluti sekarang. Jadi karena ingin menampilkan saya ini cinta Indonesia, apa wujudnya? Nah, saya bersama sahabat saya, Alvin Adam, saya menciptakan batik. Dan batik saya ini beda, karena gini, selama ini ya kan, batik itu selalu untuk orang yang matang ya, jadi lebih kayak mature, dewasa sekali gitu untuk motif. Sedangkan saya ingin membuat batik ini modern untuk kalangan anak muda. Jadi kita tetap kelihatan keren, tapi pakai batik, dan ini merupakan pelestarian budaya. Karena anak-anak muda akan bangga nih pakai batik, tapi tetap keren. Nah, itu poinnya di situ. Saya pingin batik orang anak-anak muda favoritnya batik jadinya. Itu aja sih. Jadi untuk batik saya ini berbeda sekali, tapi kualitasnya benar-benar ini ya, kualitas kita nomor satu. Jadi saya memiliki batik tulis Sutra Prada. Dan semua, kenapa batik ini dari kakak saya, Alvin Adam itu sahabat saya punya ide sama dia, kualitas kita benar-benar kain sutra yang bagus, dengan tulis Sutra Prada, jadi satu batik cuman ada satu. Jadi benar-benar eksklusif ya batik kita. Tetapi kita ada beberapa yang kita kombinasi untuk anak muda, kita kombinasi dengan kain yang cocok untuk dipakai anak muda biar modern seperti itu. Jadi kita sama-sama, Luxi sama saya sama-sama suka batik. Dan kita memang ingin batik Indonesia itu jadi batik yang modern. Jadi kita ngambil semua batik dari semua wilayah Indonesia dan kita menyebutnya we call it modern batik atau batik modern. Nah, kerjasama saya lebih ke arah bagaimana kita membuat batik ini dipakai oleh semua orang yang betul-betul tahu akan karakter batik. Jadi kita akan bisa melihat bahwa seseorang bagusnya mempergunakan batik sesuai dengan karakternya. Luxi adalah orang yang bisa
memahami betul apa yang saya inginkan pada saat saya mulai mengeksplor tentang batik itu. Sport karena saya memang dari kecil, dari saya remaja, saya suka banget mobil sport. Satu, tetapi kenapa saya memilih mobil sport ini? Karena ini dia tinggi. Dia bukan sport yang ketinggiannya dengan tanah itu terlalu pendek ya. Nah, itu untuk Indonesia nggak cocok menurut saya. Ini sangat fleksibel, saya bisa pakai di mana aja. Dia seperti sedan biasa saya pakai. Jadi saya setiap hari saya memang pakai mobil ini. Jadi saya mau ngantor, saya mau ke proyek karena kebetulan bisnis saya, pekerjaan saya adalah properti ya. Jadi kepengurukan saya masih bisa pakai ini. Tetapi saat ketemu klien saya, teman saya, pada saat saya kumpul, saya tetap keren dengan sport car ini. Kalau interior saya sudah sangat puas dengan interior mobil sport car saya ini. Jadi saya tidak menambahkan apapun di interior mobil saya. Saya cukup puas dan memang ini mobil favorit saya. Jadi saya senang, saya benar-benar puas dengan mobil ini dan warnanya saya benar-benar suka warna merah. Jadi untuk mobil sport car saya punya ada 2 sport car dan dua-duanya warna merah. Pada bagian eksterior mobil ini, kesan mewah dan dinamis jelas tidak bisa dipisahkan begitu saja dari Cayman. Sport car produksi Jerman ini juga memiliki kesan maskulin dan elegan. Kenapa saya memilih mobil supercar saya yang biasa saya pakai? Karena satu, saya ini orangnya suka tampil keren. Saya tetap ingin terlihat menarik, keren di depan teman-teman saya. Nah, tapi saya juga harus safety-nya dapat, nyaman, kemana-mana bisa. Jangan karena supercar saya nggak bisa jalan ke sana nih, jalanannya nggak bagus. Nggak, jadi saya memilih mobil saya itu tetap keren, tapi dia tinggi ya. Jadi dia seperti sedan biasa pada umumnya, jadi saya bisa kemana aja. Tapi keluar dari mobil, teman-teman saya lihat, saya tetap keren, modern. Itu makanya saya memilih supercar yang saya pakai untuk hari-hari saya. Karena saya benar-benar suka warna merah. Saya benar-benar suka tantangan nih. Jadi menurut saya warna yang cocok buat saya merah. Jadi bisa dilihat aksesoris saya pakai warna merah, mobil saya warna merah, dompet saya warna merah. Saya benar-benar suka warna merah. Saya merasa itu warna sama dengan hati saya. Saya suka tantangan, saya suka warna merah, berani ya. Paling kalau di mobil karena sesuai kebutuhan aja. High heels itu karena kadang kan kita pakai baju tuh beda-beda. Nah, saya siapin ada beberapa, kira-kira 5-6 lah ya. Lalu saya ada kacamata pasti karena saya suka banget sama kacamata. Jadi saya pakai ada beberapa kacamata. Di mobil bisa 5 kacamata saya taruh. Wanita dan high heels adalah 2 hal yang tidak dapat dipisahkan. Sudah barang tentu jika aku menyiapkan beberapa koleksi high heels di dalam mobil, jika sewaktu-waktu aku membutuhkannya. Jadi saya ini nyetir kan, saya benar-benar selalu pakai heels. Dan saya punya koleksi heels saya lumayan banyak. Dan sampai di mobil aja, saya taruh
heels saya, koleksi saya ada beberapa di mobil. Karena kadang kita acara apa mendadak, saya harus pakai baju yang beda warna, saya harus tetap menggunakan heels saya yang senada dengan warna baju yang saya gunakan. Selain heels, saya benar-benar suka heels. Saya juga taruh ini kacamata nih. Kacamata nih aku demen, saya bener-bener aku tuh suka, aku koleksi kacamata. Jadi aku taruh kacamata tuh biasa, tapi kalau di mobil nggak banyak sih, kadang 3, 2 karena mobil ini kan sinarnya nggak bagus ya untuk produk-produk kita ya. Jadi untuk kacamata ini kurang bagus. Jadi aku taruh 3, kadang 2 gitu. Tetap aku taruh koleksi kacamata aku karena aku demen banget sama kacamata, aku benar-benar suka sama kacamata.